Kardom Karbi Anglong kadokave neli YouTube channel along video nanglangdun ver arat aphan aphrangsi nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Pini avideo kosonji ma ke nanglitum thumbnail lapen title along kelang masi chini-ikdetpo. Lasi avideo le pangcheng phelonang. Ilitum ladak Karbi Anglong along ason ason alam keklang dopiklo. Sitame ilitum ahokpet akangsai kepipedet ajok kechoklem abangphu abangke la-an sosesi nangkambomlo. So-arlo aso atum kedo kethak sitame phere meme pinanlo. Athe so-arlo atum aphan kecholangrem pen kapathi lapuson alam kisi klang arelo. Kedamtang arni sitame so-arlo atum aphan kacholangrem pen apran karmu sitame dopiklo. Sita non panta ahokpet akangsai kelongledet ajok la-an sosesi kechoklem atum abangke aphai nangbatbomlo. Ilitum ahokpet akangsai ke long nangji pubomlo. Sitame nonpu anta bangjok anta ahokpet akangsai abangke longlelang. Laso apotsi kachoklem atum sitame phereredetlo. Athe hala aphan ningke ajat ta klem thekthele, nephan ta ajat ta nangklem thekthelo pu mathasi anut kaprek atum sitame choklemdunbom titilo. Ilitum ahokpet akangsai kelongji aphan ke bor-i nangji. Kali pulote ilitum akhei kevirji aphan ke diardedetpo. Ilitum akhei jongsi lapusi dambom pulote arnisi ke ilitum akhei virdetji. Athe ilitum akhei ke kachelang-un-e thepik. Ilitum bang akhei aphan jongdamdedet ta chok. Athe ilitum akhei alongsi kechokche ke thepik. Ilitum methang akhei amatsi lapuson asai keklem abangke chingjumpik an. Lasi so-arlo atum kedo kethak sitame phere meme anlo. So-arlo atum ta arnivang amat ke chere ver thekthe. Lapen chere-olo pusitame ahem along sitame thekdet titi. Lahelo kaphere meme nai alam abangke. Lapen dothulang, lapen an a-osomar ningkan 12 a-osomar atum aphan kacholangrem alam ke sitame klangpik an. Jasemet lake keplang atumsi kachoklem. Athe keplang atum along kedukdet atum abangke kacharli amen pen osomar chobidunpo. Anke ningkan isi hini aphi lote labangso oso aphan osomar padokok titi. La thekmuchot, remuchot, plangmuchot atum keduk atum aphan mathathe. Keduk atum ta Karbi lo lapen latum anta pathek nangji, pare nangji pu alam abangke. Lasi pini pen ke ilitum keduk atum ta keplang atum along osomar chobidundedet si akeme. Lake ilitum osomar a-life kapeheno aphan chot. Ilitum ke osomar pathek nang pare nang pu aphan. Sitame keplang atum ke pathek nang pare nang pu ke mathathe. Lake ilitum kaprek akhei aphan jongdam nangne. Lake ilitum akhei along amatsi dopik. Lapen neli kaprek akhei aphan pudamde pupe. Athe Sumila Ronghangpi sitame bang akhei arideng pensi apran dam nanglo. Lapen kaprek kaprek atum sitame dopiklang. Lahai atum aphan ahokpet akangsai pilongle teke ilitum angjir atum a-life sitame hengnobomji. Lasi ilitum ahokpet akangsai kelongji aphan bor-ipik nangji. Tangte pini avideo abangke lapu-an chotlo. Labangso video along kechokche kelele an ke nanglitum nangdiyaponpo pusi ningthelo. Tangte pini avideo abangke lapu-ansi kangton-iklo. Ne mo next video along le puthot chetong thulonang. Dome thangne kadokave ta.